net abang problem chet ma live kedam abang ingtonkok, ingtonkok system lo. Lapen chethan nangpi lo nang, kadokave akorte ingjir do-an aphanta diya tha. Lapen pini le thot tame neli nanglitum athengno mate eraji ang chepaklang nangkok kopilo pulote, PGR, VGR alamthe thihek pen neli ta kaningje mate kachingkidun kangtung alamthe abangke lahelo. Thekthedet seta reredet seta nanglitum chok kechokche kelele dam adim ke nanglitum pakeng pu pusi ning chethe pensi pini le thot tame live vanglo. Tangte alamthe le athepi alam chethan nangpi lo nang. Athepi alam abangke PGR, VGR. Choche junche pen alanglitum kangchir kalang-ik pen, kangchir kalang-ik bikok rat aphan kematha mate rat asai keklem pulote PGR, VGR alamthe lalo bo. Eson abangke Litsong Rongphar aphan nangchepadukde nanglang. Rat atum kipu, kipudun tot kangnek choi kangthokdun ke jongjong ale aphan pu. Sitame neli kethekdam long pulote jongjong ale pulote ilitum ajoine pen alangli ta hem kangsam tame chethap damji ma, chethap damde. Litsong Rongphar inut kemesen amonit lapen ni Rubika Senarpi inut ke Debo Teron. Alangliphan ta choro ri ten lapen dak alanglitum keklem rapet abangphu atum aphan an neli amen chini-et-e tahai sitame alanglitum aphan ta choro nangji. Sitame ilitum mo issue selet, mo osa selet an sungkrung nang pu ajoine si alanglitum ta kangchir kalang-ik chibikok si alanglitum rat aphan asai keklempi pulote Litsong Rongphar pen ni Rubika Senarpi atum aphan choro vek nangji. Choro vek nangji. Ilitum Diphu along ase umplup ase par-om plup pulote Diphu flyover kachesong pulote alanglitum aphan ke choro nangji. Lapen rat aphan karjapi kesung keboi kelak ereng keso kekat nang hiya ta dopiklo. Bang akengri chardomdun jokplot nangji pu apharman si nelitum aphan nangkarjapi. Pulote ase angtong achipi an ta hadak law and order amatsi ko ketoithu. CM ke lamthe isi ta social media along ne eviction po pupe la. Ka eviction theklong ma theklongle abangke haladak Diphu, sorry, dak Dongkamukam along ARO office dak tovar dai ong ma pu lake free dak. Labang to free nangpo. Sitame ilitum a-Karbi atum areng keso gari tame nangthengpi dak dak det pulote konatlo pulote dak ilitum Kheroni Charali lo. Mate Phelangpi pu dak po. Ante ladak komantulo ilitum ning kehang abang plengpo. Ilitum akat-i komantusi keplengpo. Ilitum a-PGR, VGR komantusi nangches pen eviction pipo. High Court along case do puta ansi hetemi Angtong Ingti akehai abang lamthe social media along paklang-etlo. Social media along paklang-et aphi ta na anta eviction selang pulote kopi pulo. Fencing ingkailo, chainong bi bap chodenang pu apharman si fencing ingkailo. Mate hidi sokonar ajo chainong kokdenang pu apharman fencing ingkai ke le ingkailo. Sitame non kopilo keklem. Hem isi ta patong pupe kapatong kalite bang hem charneng si ako kekimthu pulote koson jalo. Ni Rubika Senarpi lamthe kaningje ke ahokpetlo. Non jongsi eviction se pulote Karbi Anglong ke jui julibo. Ahok ta ahok. Karbi Anglong ase kapathe nai non aporlo, Karbi hejan Karbi kachingrum ni non aporlo, kachipusit lapen kachington kachingthi abang ilitum avedet nangpo. Karbi tangte Karbi. Kar nangli ta Karbi ok a-video pulote kachesong along dam nangpo. Mate nanglitum jongsi kachesong along dun un-e pulote me social media along lamthe isi tame tok nangpo. Ilitum kenangji kopilo pulote jokvan nangji. Longle phelang pen ilitum charvo jokplot nangji. Bang rideng ilitum arengso jokplot nangji. Longle phelang apharman ilitum ivi phik chibu jokplot nangji. Sitame longle pharman ajoine ke nangchesong pitik pulote ilitum ta longle phelang apharman ke ivi phik chepabu vek nangji. Halailo ilitum kemanglo. Ante Linus Phangcho tumi alangli ta longle pen ajoine si apran thilo ke. Urvel Timung tumi longle pharman si alangli ta khei longri apharman jokvan nai pu inutvet chesongdet si laso pirthe nangdodun longledetlo ke. Alangliphan ta ning duklo. Alangliphan ta jinso memelo. Ilitum akar-i plenglo ma, plengple. Komantu le ilitum kar-i, ilitum kachesong jokplot nangji ke. Ilitum choche junje tame ilitum 20 days mate 18 days an tame ilitum chesong nanglo. Non thakthak tame ilitum erset prungset Karbi Anglong mate Diphu angkang an tame ase par-om plup kachesong Litsong Rongphar atum aphan choro vek nangji. Lapen komatne abangphu lason archap lun thekji ma. Jonghe Temon Herai vang tame alanglitum nelitum aphan rat atum aphan sungdet nang boidet nang pu ajoine Bihari akengpak along ilitum ven nangkok nang pu ajoine alanglitum arjaplo. Laso alam ahok ma kali ma ke. Lasi neli pulo ke, ilitum jongsi ahokpet kachingki kachethan along jongsi Facebook live kevang ahut pulote madu ta ahok lo pu komes tokser abang ave. Sitame komatne abangpi reel kabonai along pu thuke la thuke achoi chehek piring parang lo pute la along thuke like, comments lapen dodun pikji. Komatne along jongsi faltu atum jongsi live kedamlo, arloso live dam te dak thuke ik un-e. Sitame khei longri apharman kejok vani kesung nangji ilitum kachesong ni athepi alam PGR VGR kachesong alam jongsi live dam te ke kangton kangthidun. Litsong Rongphar ta lam juno ta bang bokon bang dolo. Alangli ke ahokpet rat sungdet nang, ilitum akhei longri virchor nang pu ajoine alangli Facebook live along tame dam. Sitame ahok lo pudunde. Kedamtang ahut tame neli Facebook live tame dampiklo. Sitame komes isi ta ahok lo pu nangkipudun pu inut ta avelo. Mane achoi chilum hinglong pu thuke 100% dak thuke ik un-e ke la. Share bang shareji, tok bang tokji. Sitame ilitum non Karbi kevirpo pu ahut ke ilitum chingrum thekthe. Eklai keduiji ave. Ko-an lo ilitum ase jangthong, ase jangtong atum chepaklang nanglang. Ko-an lo ilitum kachesong nanglang. Ko-an lo ilitum longle phelang apharman epran chepadam nanglang. Sitame epran chepadam jokplot pu aphan ke ilitum klem nangne. Epran dam ong me-ong ilitum khei longri apharman si karjaplo ke. Ilitum aphan akumle nangkimpipe tame ilitum khei longri aphan epran kedam ke lake ilitum arnam akupai lo. Mate ilitum mo pirthe kevang ahut tame ilitum nangpachemoji, chekemoji aphan lake. Ilitum klem nanglang. Jonghe ilitum arengso tame, jonghe ilitum bang nangnep tame ilitum klem nanglang. Kachesong pu bang kangton lo pulote ing-i kevang ta ilitum keham lo. Labang e mathathedet si ilitum pirthe sining rure tik ilitum second Bihar nangpaman longle, nangpaman nangne ilitum Karbi Anglong. Hala Munna Chauhan man dojoilo, hala inut a Bihari chuhet tame theklonglo bo. CM aphan kangton, CM aphan si kiputot, tame ilitum chechakdun dung, chechakdun ding ke di. Penang an live along ta do halaso hala akehai mate Dibo Teron tame alangli, tame alangli ta pusunlo. Te ilitum CM aphan jongsi ington jongsi ilitum CM aphan bang papulong ilitum langding poma. Lasi CM aphan ilitum kachiningri ke komantusi Karbi longle, Karbi atum alongle phelang ke komantusi nangpajokpi ma pusi ilitum kachiningri pen akam tame klemkledet pu bang ningduklo. Ningduklo labang. Lasi ne kanu anuttin abangpi abangphu tame neli lam chokchedet ta dokok tahai, nanglitum nangpakeng ponpo pusi neli ning chethe pensi nanglitum athengno tame pini live vanglo. Lasi jat le chethan nam pusita ilitum Karbi alongle bang ilitum pavir nangne lapen ilitum akesung bang jok nangji. Ilitum akesung bang nangpajok lote ilitum ta CM aphan ansose non ephrang tame ilitum MLA ali, itum MEC ta pahai nang, MP ta pahai thu nang. Alangli achethe dotik mate alangli jakong dotik ilitum paklem nang. Mate ilitum akar-i lapen ilitum akesung bang nangpajokpi nangji. Lapen ilitum kenangsotji bang ke Sixth Schedule kaita rengver nai. Lahelo. Lapen kaike tame ilitum Hemprek abang akar-i ta ilitum laso solution bang ta ilitum pleng nangji. Ilitum akar-i pulote kopilo, longle phelang. Lapen Sixth Schedule pangcho nangji, lapen ilitum Hemprek ayong si long te ilitum power dopo. Sitame mathadamlo pote ilitum kachesong ase angtong ke temon nangpapondet asonsi penang an chethek damlo. Ilitum kachesong pulote kechun konat lo pulote kechun ke dolo. Sitame ako laso lason thakthak ko kesung kesung along apachun nai ke alanglitum alongsi a-power ke dolo. Alanglitum alongsi a-force ta ke-onglo. Sitame ilitum kachesong pen ilitum aphan ajakong nangpabup si ke-ong menak apotsi ilitum kachesong tame ilitum pangkrevi nangkok. Sitame Kachesong kapangkre kalite ilitum arnivangsi alanglitum along asi angtong abang kapadam nanglang pusi neli rat atum aphan ta chiningrilo lapen rat atum aphan ta comments isi mate live dam pen nanglitum laso longle phelang apharman abang papravek non, eviction papravek tha, aron re pen kevang akeche kebe atum aphan angtan plung nangji lapen trading license tame ingthan lap nangji pu abang ilitum lamthe isi tok nangji social media lo. Karbi hian ilitum kachington kachingchi nangnelo. Karbi hian ilitum kachiputot nangnelo. Non apor ke Karbi pulote eklaivet kedoji aphansi neli nangchiningri lethot lethot. Karbi hijan pulote ilitum kachinghon nangji kenangsot, ilitum ke khaiso, khaiso lapen akethe akethe kalilang mati. Ilitum matha damlo pulote ilitum kachingri ke 100 pen 20 tame avelang po. Non neli jongsi akimi atovar klemlo pulote komatne ke kahaino atovarsi ke-ongji ke. Hala kahaino keklem atum alongsi sapudun ke-ongji. Ahokpet alongle phelang kachesong aphan ke karjap aphan ke henopik, longle phelang apharman chesongpo lapen arlo arlo pen ke tangka maha aphan pusi penang an kipu ke-ong. Te kopilo kamatha nanglang? Rat atum kar-i ke papleng nang, nangpapleng pipelo ma? Rat atum kenangji ahormu ilitum cherai longlelo ma? Rat atum kesung ilitum nangpajok, ilitum aphan nangpajokjelo ma? Ilitum ke hachat le chethan nang pusita longle phelang abang ke bang akengri pado nangnelo, lapen ilitum akengri si do nangpo. Longle ke kemoning si le kekon ta kekonlo. Longle ke nangkesu system kali ke. Lasi Karbi Anglong develop piklo. Sitame ilitum akar-i abang nanglang. Ilitum akar-i jongsi nangpajokpilo pulote, ilitum komatsi nangkapajokpi ma, komatsi bang akhei pen hutur ave jokplot lote, halaso abangphu aphan ilitum dhuk pen ilitum ardom na. Aphutu tarkok ta ini ilitum alangphan akengpak neme ven na. Komatsi PGR, VGR along nangkapajokpi mate, kaprek kaprek a-issue tame dopiklang mati. PGR, VGR der lilo. Aron re pen bang solar project tame bang nangke-epi alongle tame nangchesong pithip, nangchesong pilap bang arideng bang ahat jongsi pipedet pulote, netum jongsi cherai laplo, ilitum kedo thai avedet adim ta ilitum aphan nangpajokpilo pulote netum halasi netum kenangpo. Halalo pulote hala nangpajokpiplot abang pulote ilitum arnam pusi hok nangpo, arnam pusi hok pensi ilitum akengpak neme ilitum cham na. Lahelo neli kar-i ke. Nangtum rat atum kopisi live nangkelang non akorte ingjir do-an tame nangtum aphan nangpachinilo, ilitum halaso kesung abang ilitum aphan nangpajoklote ilitum dhuk pen neme itum ardom na. Lahai tu ilitum kesung pulote longle phelang. Lapen aron re pen kevang Sixth Schedule angkang along keludun, nangkedodun kok akeche kebe atum aphan pulote ilitum PGR, VGR ke eviction vek nangji. Longle phelang aron re pen nangkapacherai longledetji aphan abang ilitum kaike tame cherok tok do nangji. Lalote ilitum kar-i ason plengpo pusi neli ning chethedam basi kadokave akethe keding atum aphan an choningri pensi neli live tame ingtonkokpo lapen chokche suri le do tame neliphan nangpakengponpo pusi neli ning chethe pensi laso a-live tame mate laso alam tame neli rip ponchekpo. Kardom kadokave abangpi abangphu aphan anta.